Триатлон чи чӑтӑмлӑ та чи хастар спортсменсем валли теҫҫӗ. Шӑпах та Чӑваш Ен маттур ывӑлӗсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Сергей Сусметов Мальта утравӗ тӑрӑхӗнче ишес ӑсталӑхпа иртнӗ ӑмӑртура малтисен шутӗнче пулчӗ. Сергей Сусметов Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче тренер пулса вӑй хурать. Хӑй ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулнӑран ачасене те спортпа туслӑ пулма, малалла ӑнтӑлма вӗрентет. Нумай пулмасть вӑл хӑйӗн пухмӑчне пуянлатнӑ. Тупӑшура 100 спортсмен уҫӑ океанра ултӑ ҫухрӑма парӑнтарнӑ. Ҫакӑн пирки хӑй каласа пама юратмасть пулин те, вӑл вӗрентекен ачасем хӑйсен тренерӗпе чӑнласах мухтанаҫҫӗ. Пирӗн тренер питӗ лайӑх учитель. Эпир лайӑх хамӑра кӑтартас тесессӗн эпир ӑна итлесе лайӑх тренироваться туса лайӑх результат кӑтартатпӑр. Хастар спортсмен нихӑҫан та шанӑҫа ҫухатмасть. Кашни ӑмӑртуран мӗн те пулин лайӑххи ҫеҫ кӗтетӗп тет. Йывӑрлӑхсене хыҫа хӑварса хальхинче те малтисен шутӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм, тет ҫирӗп кӑмӑллӑ спортсмен. Ачасем унран тӗслӗх илеҫҫӗ пулсассӑн ӗҫтешсем вара унпа мухтанаҫҫӗ. Сергей чылай ҫул хушши Шупашкарта ишекенсен, шывра ишекенсен шкулӗнче вӗреннӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл триатлон куҫрӗ. Спортсмен пулнӑ май Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерчӗ. Халь 10 ҫул ытларах пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта тренер пулса ӗҫлет. Вӑл пултаруллӑ ҫамрӑк ҫын, хӑйӗн ачисене, вӑл спортсменсене чылай нумай лайӑх кӑтартусене илсе пырать. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Ҫитес вӑхӑтра пултаруллӑ тренерӑн спортсменӗсем хӑйсене Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче кӑтартасси куҫ кӗретех. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.